Hi guys, welcome back to our channel. Silo mane ngolu photo marikapé gíyé. Mehendi sehendi logai ready. Supak ajjoko pisot gíyíbo, odokké photoshoot nam dok video ém dekhaiye kal dolang. Gíl gídak, gílenna gídak. Kerang apunar moja local আছে। Oi. So ngolu college lok dopso taisam. Kuparok laganga. Duksidang ne. Duksima, Apun som léngkando, Apun som léngkanya lagi ngopayang. Photo marinam ngolukké podong pagokang. Photo mari gela supak photo marikapé kídung, anti gela ruel danger podong odung. Danger. Camera gelen mara. Dress dém dekhai bito pura. Lutobo. Édémpé gulidang. Angkana gulidang. Guli. Photo mari aru kal lo. Tutubai photo so ridung ale. Photo maridung. Photo kudung kangkle. Photo maringap to bongul lamba so dungoro crack gikom jungap kabo. Dekha. Ek gi jada. Jungap. Supak gíyé ko photo langkon sugela. Kal dutok. Kal dutok. Video banai gitu. Supak ngolu photo so dige gídak kubong, hala Tutubai bí. Karanak. Photo so dige gídak kubong. Bag chapter board. Ekge juma bobo. Aja. Gípídak kubo. Hostel arang, room arang.